Equity banka og setti sparnaði sinn í þetta því að það treysti því að þarna væri banki sem það gæti treyst á. Sigurður Einarsson, þú ert á línunni frá Lundunum. Já, ég hér á línunni. Hvað segir þú? Þú lýstir yfir sakleysiðinni í viðtali við Stöð 2 áðan, en þegar þú heyrir svona, það segir hér í dómnum. Má ég segja það? Já, gjöra svo vel. Já, takk fyrir. Ég hef verið að segja það, það ótrúlegt að hæstu þessu komin að þessu niður sem nú og ég verið að segja það að hér hef verið að dæma fólk fyrir það sem það var en ekki hvað það gerði. Og ef ég maður, útskýr það nánar á þess að það ekki orðið að mér, að ég veit að það er það svona... Já, við höfum stöttan tíma. Já, ég er stöttan tíma. En málið það að hér erum að ræða málefni og já, og ég raun verið að tala það að menn hafi gert eitthvað sem ekki sé löglegt. En Sigurður, það segir, sko, við vorum að spila hér þar sem að Hreiðar Már talaði hér áðan, að það væri, að, sko, bankinn ætlaði að ná í alþjóðlega fjárfesta og halda því áfram og vaxa á alþjóðlegu markaði, en það kemur fram í öllum skjölum málsins og í dómnum að það kom engin peningur. Kaupþing fjármagnaði þetta að fullu leiti og... Nei, þeir tala alvarlegt trúnaðarbrot. Það sem það sýst með að það fór engin fyrir út bankanum og kom engin fyrir vinni bankanum. En, þannig að banki var nákvæmlega eins settur fyrir og eftir þessu lagir. Það er það sem þetta sýst um. Já, þakka fyrir það Sigurður að vera á línunni hjá okkur.